Hola chicos, este martes por Zoom vamos a hacer una fogata. No va a ser una fogata de verdad, pero va a quedar buenísima. Vamos a tener que tener todos los materiales preparados para hacerla juntos, ¿sí? Vamos a utilizar maderitas que podemos juntar, o tronquitos o ramitas de algún árbol, o también podemos utilizar los rollitos de dentro del papel higiénico o de los rollos de cocina. Si no tenemos eso, podemos hacer rollitos con cartulina o cartón. Vamos a necesitar piedras. Si no tenemos piedra, no conseguimos piedra, podemos agarrar y hacer bollitos con papel de diario o papel que no utilicemos, y después lo vamos a pintar con témpera naranja. Y los rollitos de cartulina o los rollos del papel higiénico los vamos a pintar con témpera o fibra marrón. Así que vamos a hacer la fogata. Si tienen una linterna, la vamos a utilizar para ponerla adentro y prenderla para que parezca que está el fuego encendido. ¿Les parece? Bueno, tengan todos los materiales listos y el martes lo hacemos juntos. Y después, bueno, encendemos la fogata y vamos a cantar. ¿Les parece? Otra cosa, si tienen alguna otra idea, me mandan un mensajito en el grupo. Señor, a mí se me ocurrió que podemos hacer la fogata de tal manera. Está buenísimo, todas las ideas son válidas y todo sirve. El que no tiene esas cosas también la puede dibujar y pintar la fogata. Así que los espero el martes para, bueno, hacer la fogata y después guitarreada y cantamos. Un beso.